Ininot nga awawaten dagiti tattao ti artificial intelligence ita moderno a panawen. Napartak daytoy amang balbaliw iti wagas ti panagtrabaho, panagadal ken panagipatang. Dagiti daduma madanagan da iti epekto daytoy. Maawawagan daytoy awawagan daytoy dagiti eksperto kas AI phobia. Anya kadi daytoy? Amuan tayo iti parang ni Dayan Monica Tukay. The artificial intelligence ket paset itan ti inaldaw a panagbiag. Manipod kadagiti virtual assistant ken chatbot, aging nga kadagiti sistema amang bigbig iti rupa ken dagiti ladawan ken video babaan iti AI. Abayt nga ad-adda arumang rang iti AI, agtultuloy nga umat-ado dagiti pakasaknan ti publiko a pagamo ita nga AI phobia wenno AI anxiety. Ti AI phobia kat manipod iti terminolohiya at technophobia. Ang makita iti diksyonaryo iti 1960 aging 1965. Akayat na asawan kat irrational fear. Di magustuhan wenno panangliklik iti narang ay teknolohiya ken komplikado nga alikaman. Idimat 1981, remusing ti computer phobia wenno cyberphobia. Akayat na asawan kat extreme irrational fear wenno strong aversion iti computer, smartphones, internet, ken iti advanced technology. Tinasaw a phobia kat mabalin ang mangtignay iti nakaro a panagdanag, panagbuteng, ken panagdiklik a mabalin a dakkel ti epekto na iti inaldaw a panagbiag, panggadan, ken panakilangan iti maysa nga individual. Anya kaditi pagdandanagan ti publiko ita a panawan, maysa ditoy ti buteng a mapukawan iti trabaho, gapo iti automation. Butang iti AI amang labaw iti kapasidad ti tao, dagiti pakasuknan may papan iti privacy ken surveillance, madanagan ang may papan kadagiti deepfake ken misinformation, kurang apan nakaawat no kasano ti panagandar ti AI ken dadumapay. Ado tattao iti entero alubong ti mangyibkas iti pakasaknanda adagiti panagbalbalo iti teknolohiya agraman ti artificial intelligence ket napartak unay nga aggaraw ken mangpataod iti uncertainty. Ado dagiti trabaho nga inot amaw-awan makagapo iti AI kasi ti bank tellers, journalist, marketers, information technology experts, radiologists ken dadumapay, karaman pay dagiti mannalon, delivery riders, ken photographers ang mas naparpartak ken mas ti kalidad kas iti dadduma. Kuna dagiti managsirarak a masansan nga agtaod dagitoy a panagbutang iti uncertainty imbes a personal a kapadasan. Ipaganatgat dagiti eksperto at ipanakaawat no kasano ti panagandar ti AI ket makatulong amang kisay iti di kasapulan a buteng bayat a pagrigtaan na iti responsable a panangusar. Parigtaan met dagiti mental health experts dagiti individual a balansenda iti panagkonsumo iti social ken traditional media babaan iti pudno nga impormasyon. Ti kanayon a panagdengeg ken panagbuya iti damdamag may papan iti AI ket mabalin a paadwan na iti anxiety bayat ati panagamo may papan kadagiti pudno a kabaalan ken limitasyon na ket mangitantandudo iti nasayaat a panagdesisyon. Ipalagip dagiti eksperto iti publiko ati AI ket maysa nga alikaman saan akasukat ti panangtingiting ti tao. Saan pay a mabigbig ti AI phobia kas mental health disorder. Dakkel awagas ti ipapaay ti tulong ti AI ngem no mausar iti pagdaksan ti tao kasapulan tayo nga umaksyon. Ti saludsod, will you evolve or be left behind? Saan napakdaar daytoy? Nga maysa a wake up call. Don't fear the change. Embrace it. Ita, amo yun. Baro nga aldaw, baro nga adal. Dayan Monica Tukay para iti pagilian.